Díobh chuirde níl mo cuireann le uimhir a seacht sa sráth faoi HTML is CSS sa ceacht faoi dhearra clúdamuid ceachaí leis an tábla seo ag an sibh a chruthú agus clúdamuid leagan amach an taobh agus freisin ceachaí le leas amhaint as W3 schools tásúla mar deis agaí súla chatha ar sin idir an dálainn. Táiméid in ar na dála ag géire an éifeacht mar ag an sibh an seo a bhaint amach agus go dtí seo táiméid hééis a bheith a seachant caint a dhéanamh ar chúrsaí stíl an leathanach is sin scéim dahannaí an cló agus mar sin de tuairse faoi deara go bhfuil an príomh ceanteidil an seo go bhfuil dá dúthuirm le téacs bán aige tá cúlra gurm geal againn le haghaidh cúlra na leathanach tá na naisc beag an úsáid téacs go bhéid áirithe agus go cló áirithe mar shampla siod an cuair atá ag go leabhar tá muid ag úsáid cló is Tiger Times New Roman atá ach an cló atá anseo tá ceappa gur riail atá sa phríomh héacs tá stíle eile na táblaí mar aiceann sibh agus na naisc agus mar sin de so sin an aim leis a gceachta seo céachaí a churas muid stíl a bhaim ar na leathanach. Now le stíl a chur a bhaim moltar salát aniu an leas a bhaint as rud ar thugtar CSS agus le breanú ar chéad is CSS an a ríis ba chearc amach se be bracasúas an ábhar seo si féin ar W3 schools tá nás gomlan an seo faoi learn CSS an a bheith éisteach liomsa tá na hacuine liúgan seo tá rion samplaí cén chuí lena riail agus mar sin de an ceann is mó a hainnig liomsa má aimsir agatí ar an bríomhleanach faoi CSS home má aimsir go dtí an next chapter agus tá CSS demo see how it works. Now an fágad daíonn an sampla seo liom ná really léironn se an céirtá láidir faoi CSS. Fecinn sibh leathanach samplach an seo i gná HTML. Tá ceanteidil le bheith le héanainn, paragraph eile tá HR againn, paragraph le bheith le dó, ní go leis ní paragraph ceanteidil le bheith le héanainn sin ceanteidil le bheith le dó. Tá tábla ein, tá mu just héist tábla clúdach agus tá TH in úsáid agus TD le haid an teolas seo ceanteidil le bheith le 3 alt eile agus nasc rá nasc alt eile an sin tá liste airdaithe sé sin na hibreacha alt agus liste neamhairdaithe sé sin na thurchar na bullets. Now má aiceann sibh anseo tá view style 1 má bhruaim sé ar view style 1 siod an leathanach céanna ach le stíl áirithe i bhfeidhm an stíl seo ná tá cúlra cinál bán dearg tá cló dúthuirm tá in san ceanteidil gon tábla tá cúlra gurm geal ag baint leis agus an sin le haid na hibreacha tá ibreacha róhánacha agus le haid na thurchar tá disci cinál an úsáid go na thurchar. Má bhruaim sé ar view style 2 siod an leathanach céanna níl an HTML seo ag athrainn. Sin an pointe antáhachtach ní athraíonn an HTML le CSS. Just chuirtar riail ó thaobh stíle san na rialacha tá bhaim gon stíl seo ná tá text tá cinál cló cinál le maisiúcháin a baint leis is dóigh gur rud ag an calligraphy na rud a cinnte tá cúlra cinálín lia corcra le haid na gnálehanní fechar na naisc éironn siad trom agus dearg nar churann tú an puinte ar thairsib. Tá gná tá cinál chruthaíonn tá mai ceappa ar na thurchar agus
Tá cúlan ní cén an cúla difriúil ach tá an chlóin san tábla cinál mór agus sin má bhreaníimiid stíle 3. Tá gach rud bugaí isteach ón imil, so tá imil níos mó ar chlé agus ón mór leathanach seo. Tá cúlra cinál leathanach arís, cúlra gurm geal ag baint leis na tréanach cosú leis chéad ceann in áirir sin chéad ceann seachas go gach rud bugaí isteach agus ba tána héifachtaí céan a ceapan a bhaim ar na hibreacha agus ar na disci arís tan rud seo faoi nasca go dearg nar chuireann tú an puinte ar thardais. So seirt a gceist style one style agus seo an leanach arís gan éon stíl sin just gná HTML bheadh muid an anna sin a chuir le chéile bunaí ar na scileanní atá clúdaí agin sna ceachtaí roimhe seo. Now, cén chuí a bhhainn tú an stíl mar shampla stíle bhfeidhm amach? Well, caithfidh tú set rialacha a chur bhaim agus tá an list a rialacha sin curthas na style sheets seo mar éireann siad. So seo sampla go riail las me suas an seo. Sin cuma bhíonn ar riail ná bíonn anam an cinál clib atá gceist so mar shampla body. An sin bhíonn na lúbíní slabhracha seo agin. Tá lúbíní slabhracha ar an méarchlár in aice le P ar an méarchlár. So lúbín slabhrach oscailte, lúbín slabhrach dúnte, agus tá na rialacha hain sna lúbíní. Chead atá gceist le riail ná bíonn anam éigin gon tré atá gceist leis an riail agus ní bheidh sibh an aníd cuioine rib seo, so úsáid muid tagart ar nós W3 schools. Ceannach mar shampla ná font size. So an riail, an sin colon agus an sin an luach agus críochnaíonn an rud ar fad le leastad semicolon. Ceann eile font family agus na cíine tá seo tá Verdana, Arial, sans serif. Background colour sin an cúlra gon leanach go leag background colour colon agus seasan an luach seo le haid da áirithe mar hardin sé an datha tá gceist ná an curcra cinál lia curcra seo. Agus an colour sin an da gon tló, so an colour colon siod an da leis céil tosín an da leis an symbol hash í leis an colon agus an sin leasta agus an da ná da an ticks, so dúgur agus an sin céad eile tágad, so agus margin 10 pixel, so céadaíonn margin 10 pixel go mógan séisteach beganín ón imil. Má bhreanímuid ar stíle 3 feicimid an margin a bhád níos mó, bheadh margin 7 pixel mar tá sé a bhád níos fuide is tí ón imil mar a phléimid. So arás go dtí stíle haon agus an riail. So chuirtear na rialacha sin a bhaim gúil an cló níos lú ná an gnáchló 75 fan géad. Tá sé sin a bhaim ar an body a liug. Ach an sin tá dún an rudí go bhaim ar elementí áire mar shampla héitse go mbeidh an cló gá chéad gá irid níos mó ná an gná bheidh de bhín sa héitse haon. Héitse dó go mbeidh an cló gá ar céad carcha fan géad níos mó agus héitse 3 céad sa 10 fan géad níos mó agus a rís tuairfaí deara sa gás seo gúil an lúbín is cuma faoi spás bán sa gan se tá an lúbín ar spás leis hain ach an seo tá an lúbín díoch an sin agus an ceann deire an sin. So seo riail le hain table headers agus go bhfuil background colour stoigur sin an gurm geal sin an dá sin. So an gurm geal sin a ecinn si sa chúlra gona table headers. Agus céir eile tágin UL
sin na pointí orchar go bhfuil stíl circle ag baint le agus na hibreacha OL go bhfuil stíl upper Roman agus má bhreaníonn sibh meiscin so sin an stíl upper Roman a bhaim an sin. Okay? Agus an sin an circle a bhaim an sin. So sin atá gceist le CSS. Now nuair atá muide ag cruthú an CSS, ní gádún ach gol go dtí Notepad, New File, arís chur ar encoding mar UTF-8 chur nós an HTML, save as, agus an uair seo baimid ag sábháil é seo in san bhiltán stíle. Now fecinn sibh tá ceann an hana hain, so just dheoch mé riail sin, just chur mé ceann háiris mar táimid tusa was an nua, so sin ceann a bhí agam hana hain. So deir sé, do you want to replace the file? Agus deir mé go bhfuil siod an áit a churmse mo chuid rialacha rud an tábhacht rinne mé dearm beag nach rálaí catha tú nar tá tú a hábháil rownú ón liste gur cascading style sheets atá an. So cascading style sheets CSS agus sin ag ní bhair sé replace ana mar sibh seach chu de chéad, but tá sé a hábháil agin sa bhiltán stíleanna cuinig. So siod ar leathanach HTML anseo, siod ar go íomhána sa bhiltán íomhána, agus siod muid leich stíl ní stíle hain, so stíl punk CSS okay, sa bhiltán stíleanna. Agus churmuid riail an siimplí isteach, just genmuid copy and paste an ceann seo go maithne cínteadil chéad fan géad níos mó ná an gnábhéid, just go maith riail againn agus leagmuid amach mar a bhí sa rud. So clicáil mé ar save agus sin ar géad riail CSS. Now má tá mis géirí go mé sé sin a bhaim, sé sin go maithne cheanglaíonn chéad fan géad níos mó mar shampla sa leathanach seo index.html catha mé athrú a bháin eile a chur isteach sa leathanach agus déanam mé sin tíbhaiste an head hana fléimiid nach míon agus an tló a bhíonn an le haid seo ná link agus is clib fála a bhíonn sa link, so chruthaíonn sé mar sin ní bhíonn aon deire link agus is chama cuioine mar gan sin is href chorm le picking outside with W3 schools just le léirú ceangaí oibríonn sé, so W3 schools séir tá mé crothú ná external style sheet, so CSS syntax seo an úsáid léirte seo ceangaí oibríonn riail CSS, so buú gomórtaí bheith seo léamh sibh féin agus seo é external style sheet tá bailí difriúla le stíl na lá seo tá muidir go le úsáid external style, so package bhíonn sin the head, so siod an tló a bhíonn an link, so mé an copy and paste dhéanamh seo Jack and seo, so link riail chorm le style sheet dearann sé linn cén ná rud an type, just ní gáidí bach copy and paste dhéanamh an slip seo. Now siúdan rud ní mystyle.css tá an ach stíl.css agus má cuioiníonn sibh siar tá sé sa bhiltán stíleanna. Tá muidir crothú an link an rud seo is just an index.html ach tá link go seach sin ach tá sé bhiltán difriúil, so ní féilm just stíl.css catha mé stíl anam an iltáin /
stíle.css agus isteach an deire so sábháil agus ansin comma bailile so siúd é agus refresh agus an go bhfeicimid typically níl sé gaibbrú ó beidir ar hábháil me seo ar hábháil so stíle.css feicimid úmid ná beidir an dá sin bailach le céintú so colour agus úsáidimid just tú ná focail a bhairt gon colour sábháil agus tá sé gobar so léironn sé sin na mairm de bhí ceiricéad an bheicimid an áironn sé méid dairí mar ecinn sin so seo riail CSS a chur a bhfeidhm ar an leathanach baile lia má hain si go dtí an leathanach oideachas níl sé gaibbrú ach sin mar gheall nachfuil an link an so má mé géir go mbeidh sia an riail CSS sin bhfeidhm ar oideachas freisin chuirm sé é sin isteach copy and paste isteach sa head agus an rud céine le naisc copy and paste isteach sa plugin sa head save all agus refresh agus feich tá sé gaibbrú so tá ar géad riail CSS chruthaíonn sábháilte I ggóid ar bhenim stíle.css sa filtán stíleanna agus an sin le go mbeidh sé a bhfeidhm ar na leanaí HTML caithfidh an líne seo link a chur isteach link agus just copy and paste ar an stuff faoin riail agus an type an rud is tábhachtí ná an href seo stíleanna/stíle.css nó hib é anam a dúsáid tú hain go de leathanach CSS ba bantrií las sin bhfuil tú an an do chéad riail CSS do chéad leathanach CSS a chruthú agus an riail a chur isteach an agus an riail sin a chur a bhfeidhm ar leathanach HTML ag úsáid link sa head agus sin deir le ceacht uimhir a seacht